Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bahwermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Ol û Jiyan dikin. Belê beşdarin hêja û delal tamaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser ji dayikbûna pêxember silavin Xudan lê. Mêvanê xeleka me heye û gelek pirsê me di derhema mijara me de heye û em ê ji mêvanê xwe bikin. Ji bo vê yekê em bi xêrhatinê din mêvanê xwe, mêvanê xeleka me mamoste Ebdilhemîd Hemo, nivîskar û mamosteyê olî. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me, bernama ol û jiyan. Xêra Xwedê li te bê Seyda û Xwedê ji te razî bê û Xwedê te biwefiqênê û tewfîqa te bidê û ez şukrê te dikim û şukrê qenatê Rojava dikim ku ev cih da me û em bêne bîra misilmanê xwe û birayê xwe yê misilman mîlada Resûlullahî sallallahu aleyhî wesellem û em wa bidekirênin û Quran dibêje wezekkir fe inne zikra tenfe'ul mu'minîn. Sadaqallahu azîm. Belê mamoste, ji xwe mijara me ji dayikbûna pêxember silavin Xuda lê. Dîroka ji dayikbûna pêxember silavin Xuda lê. Jiyana wî ji zaroktî de hetanî go nama Xwedayî daket ser singa pêxember û bi karê pêxemberiyê rabû. Dikarîn kî ji mer bişexlê ji li ser pêxember silavin Xweda lê ji daîkbûna wî de hetanî wek gotî bê kî ji xwediyê wî lê xwedî derketin kî lê miqate bû û bi vî awayî. Seyda te iznan bidê ez ê ayetekê ewelen xwênim ayeta Bismillahirrahmanirrahim. لقد جاءكم رسول من أنفسكم من البشر عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم اف رسول كيا وكريكيا لگورگو نویساندن نویسکارێ سیرەتا wî û ciyana wî danîna dibêjin bavê Qasima Ebul Qasim Muhammed kurê Abdullah Abdullah kurê Abdulmuttalib Abdulmuttalib navî Şeybet Elhemda Abdulmuttalib kurê Haşima Haşim navî Emruwa kurê Abdulmenafa Abdulmenaf navî El-Mughira ya kurê Qusaya navê Qusay Zeyda nivîskarê ku ciyana Resulullah danîna heta 20 bava gotine gehandine bavkî gehandine bîsta bavkê bîsta navî Ednana piştî Ednan اختلاف ketine qebawada hinek çi tiştekî dibêjin hinekî tişkî dibêjin lakin hemû jî gotina wayeka inu ev Ednan kurê İsmaîla ji zuriyeta İsmaîla Aleyhisselam. û İsmaîl kurê İbrahîma aleyhim salatu vesselam. فإذا em dibêjin Muhammed bin Abdullah ji zuriyeta İsmaîl bin İbrahîm. Aleyhim ve salatu vesselam. Dibêjin ev nesebaha û ev bavkiha أفضل الأنساب عند الله سبحانه وتعالى. أف نسبا رسول الله جي جيا. چه دليلا ما سر اشتغالي هيا؟ دليلا ما رسول الله قوتيا. أو هي قوتيا نا دبيجم دبي خدي نقانت جو زاروي إبراهيم إسماعيل نقانت. اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل. جزاروي إسماعيل بني كنانة، كنانة فخذك عشيرك جزاروي إسماعيل. جي كنانة قريش نقانت. Ji Qureyş Benû Haşim û zarwê Haşim neqandin. Ji Haşim Muhammed Pêxember aleyhi salatu vesselam feîden dibê ena xiyarun min xiyarin min xiyarin min xiyar ez hatima neqandin. Kengî ev Resulullah çê bû? Mîlada wî ne. Dibê li Mekkeyê Mekkeha Mukerrem ev Resulullah pêxemberê Xweda çê bû. Kengî dibê fecra roja dişembê duwazdehê heyva beharê Rebî'in el-Ewwel di hesibê di ê mîladî de û şemsî de dibê teqrîben nabêna 20 û 22 Nîsanê de. Ku salê ya dibê sala 570 ya 571 ji mîladê Îsa aleyhisselam hingî çêbû û dibêje de wê berî niha tarîxa xwe çi dikin bi tiştekî xuyayî dibê amil fîl wextê ku fîl Ebraha el-Hebeşî hat ku Kabê bidemirênê û berê Ereba bidê bînayeta ku wî çêkiriye kenîsa ku li Yemen çêkirin dibêjin del Quleys Li vê di Rebbil Alemîn teyr el ebabîlî şiyand û Ebreha û cêşê Ebreha baz dan û hinek ji we hatine kuştin û hinek jê xwe birîndar bûn xwe gihandine cihê xwe. Dibê Resûlullah piştî hadîsa fîl bi pêncih rojî çêbû. Ba'de am pêncih rojî çêbû. Roja duşembê dibê Resûlullah pêxember aleyhî selatû weselam rojî dikir roja duşembê pêşembê gotin ya Resûlullah tu çima roja duşembê rojî dikirê çi yanî mumeyîzatê vê rojê ser wa rojê dî hene dibê ev roj ku ez tê de çêbûma. Hada yewmun wulidtu fîhî. Maşallah. Ve ev rojî unzile aleyye fîhî'l Qur'an. معناه أنا ولدت في هذا اليوم وبعثت في هذا اليوم فلذلك از فيروجي دقرم ها ما دام كيت فيروجي دقري وتا اهتمام دا فيروجي هم شي هم دني دا چما اخو خلق دبيجنما دبي مولد بدعيا باتا اهتمام تا دا فيروجي Wextê ku te da vê roja ku tu tê de çêbûye, em jî em ê dinê de û Xwedê dibêjî wedekirhum bi eyyamillah. Eyyamê Xwedê çi ne? Ni'emê ew rojê ku Xwedê bi meyizandine û tê de xêr barandiye û qedrê alemê tê de girtiye û ni'met tê de çêbûne, gotiye wedekirhum bi eyyam ya Mûsa ji wa re bêje ev rojê ku Xwedê Qedrê qedrê beşeriya tê de girtiya wa roja bêne bîra xelkê wa roja bêne bîra wana wedekirhum wedekir fe inne zikra tenfe'ul mu'minîn fe îzen ev roja bi qîmeta û bi qedra û bi menzîleta cem Rabbil Alemîn heta ku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wê rojê rojî digirê roja duşembê. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku çêbû çêbû yetîm. Abdullah berê ehlê Mekkeyê di bazirganê we hebûn. Bazirganek zivistanî diçûne Yemen ji bo ticaretê ji xwe re bikin difirotin û dikirîn û bazirganek di havînî de diçûne Şamê û Xezza û Filistîn wana ticaret difirotin dikirîn difirotin. Abdullah piştî ku pîreka xwe anî bazirgan hazir bû û kar bû ew jî bi ware çû. Bi ware çû. Piştî ku çû giha Şamê û kirîn û firotin û vegerihan hatine Medînê. Medînê xalanê bavî wî li wir in. Xalanê Ebdulmuttalib in. Li wê dê nexweş ket. Nexweş ket heyvekî alemê dev jê berda ew mal wê dê heyv kir li wir mal wir wefat kir. Wextê ku derket hingî pîrekayî bi hemil bû. Resulullah di ûrê diya xwe de bû emrî wî deheyf bûn. Bavî wî wefat kir û pişt re Resulullah çêbû. Kî wê guh dî kesî zilam nîne ku guh bidê de mal cem kalkê xwe kefaleta wî ya. Cem kalkê. Kalkê wî navî kalkê wî çi ya? Bêjne Abdulmuttalib. Du sala cem Abdulmuttalib ma. Ebdulmuttalib kalkî cem Ebdulmuttalib ma. Piştî ku Ebdulmuttalib wefat kir tenbîhe kir li kurê xwe. Inu ev kurkê hana emaneta di sukrate de. Kurê wî kî Ebdulmuttalib ça deh kurê wî ne. Ebû Talib. Ebû Talib bavê Elî bin Ebî Talib e. Çima Ebû Talib negote kurekî xwe yê dîtirê got Ebû Talib tu guh bide Muhammed ne kurê dibê Ebû Talib û Ebdullah diya wa yek e. Ebû Talib û Ebdullah diya wa yek e. Piştî ku mat kefaleta Ebû Talib de. Piştî ku emrî bû şeş sal kîlo diya wî ne ku em ê ra bin çina Medînî hem tê çê tirba bavê xwe jî bînî û hem em ê xalanê bavê te jî wê dî bînin. Têne Medînî. Li Medînê piştî ku divegerihin neqeba Medînê û Mekê 420 kîlometre. Piştî ku tên divegerin berî ku bigihê Mekê Amîne nexweş dikeve navê Amîne ya bint Weheb el Qureşiye ew jî min Benî Zuhre ya ew jî ji Qureyş a. Ew jî kê Amîna bint Weheb bint Ebdûmenaf el Qureşiya min Benî Zuhra. Ebdurrahman bin Ewf jî min Benî Zuhra ya. Piştî ku divegerin digihine Ebwa, mentiqek heye dibê bidî Ebwa. Ebwa Ebwa yanî bakurî Cidda ya bakurî Mekê 190 kîlometre. Li wê dê nexweş dikeve û wefat dibe. Li wê dê diveşêrin ew ebda wa heye ew hadîna wê heye ya ku wî xwedî dikir û guh didayê de dibêjin tê Bereke el-Hebeşiya Ummu Eymen. Ummu Eymen bi Resulullah destê Resulullah digirê û tê Mekkehê û wî tînê. Teban di kefaleta amê xwe de ya Ebû Talib dimînê di kefala Ebû Talib de heta ku zewicî heta ku dizewicî. Di wê wextê ku ku Ebû Ebdullah Ebdulmuttalib wefat kir emrê Resulullah heşt sal bû. Neqilî kefaleta wî vêca çû cem Ebû Talib. Cem Ebû Talib ma heta ku zewicî. Wextê ku Ebdulmenaf wefat dikî? Na, wextê Ebdulmu wextê Ebdulmuttalib wefat kibê ciddê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Emrê wî heşt sal e? Emrê Resulullah heşt salî. Erê. Piştî ku wefat dike dibêje Ebû Talib heşt kurkê me heba. Ebû Talib û diya Ebû Talib û diya Ebdullah yek in fa dibê kefaleta Ebû Talib. Cem Ebû Talib Ebû Talib jî wed'î madî feqîr a. Feqîr a û tengezar a. Ê Resulullah emrî bû heşt sal tişkî wî re dirabê ew jî dişixulê ji bo ku alîkariya amê xwe bikî. Çi dişixulê diçê ber qasê. Dibê Resulullah jî we dibêje dibê çi nebiyê hatiya çûye ber pas. Şivantî kiriye. Şivantî kiriye. Gotin ya Resulullah ma te jî şivantî kir dibê ana kuntu er'aha ala qararîta li ehlî Mekke. Bi pere newil ku basît me şivantiya ji ehlê Mekkeyê re kir. Û wilo mal cem Ebû Talib û musaada Ebû Talib dikir û dewra Ebû Talib pê re derket jî kê bi xwe re bire tîcaretê bes ew na yanî mewdûê şeibê me dûdirî jî hevdû bê em dibe belkî em gelkî di wê de naştexilin lê bi rê de wextê emrî bû 12 sal bi xwe re biriye tîcaretê îla bîlad Şam li wê de rahibek heye dibê di cihê îbadeta xwe de bû ew rahib meyzan ku înû ev ev wefdê hana ev bazirganî hana tiştekî xerîb ware ya xwarinê ji ware çi dikê û di bakê wan e. Inu werin cem xwarinê bixwin. Divê ev bazirgan dibê rokê jî vî însanê hena nebakiriye ma. Ê îro çima bakire ma? Divê wextê ku ku hatiye li wa meyzandê tiştê ku li cem wa nedîtiye. Got niha hinek ji wa mana nehatina ku kes nemaye bes kurikek maye kurikekî ma re heye kurê Abdullaha emrî dor 12 salî ye got bî ka wî bîne. Wextê gotînin û pê re bi Resulullah re dirûnê û diştexilê û çîk dikê dibêje Ebû Talib dibê ev kî ev na? Dibê ev kurê min e dibê na ev ne kurê te ya. Ev ne kurê te ya. Bavî vî kurî ne sax e. Dibê ev kurê birayê min e. Dibê ah kurê birayê te ya rast e vegere kurê birayê xwe nebe Şamê. Tiştê ku min nas kir ku cihû jî nas bikin wê kurê birayê te belakê jî re înin. Vegera bi kurê birayê xwe nebe Şamê tiştê ku min wî nas kiriya û me heqîqeta wî nas kiriya ku cihû wî nas kin di Şamê de wê belakê ji kurê birayê te re ît. A hinek dibê vegera hinek dibê na çû bi dizî bîdata xwe firot û xilas kir û vegera Mekkehê. Ev ser kefaleta kalkî wî na û kefaleta amî wî Ebû Talib û bavkê wî na sallallahu aleyhi ve sellem. Jiyana pêxember bi wek gotî aleyhi salatu weselam. Lê belê di destpêka doza xwedayî de pêxember çi digot? Di pêxember silavin Xweda lê di destpêka doza xwe de çi digot û nîşanê me jê çi ne? Resulullah ewelen jê re jê pirsîn inû bed'u emrik ken çi elametê nübuwa te heye? Çi alamet heye? Dibêje dibê em dibê hedîsa Resulullah an Ebî Umama qale qîle ya Resulullah ma kana bed'u emrik Kenî alametê nübuweta te kî bûn? Nîşanê wê çi ne? Nîşan çi? Divê dawetu Ebî İbrahim ve buşra İsa bî ve ra'et ummî dibê diya me wextê ku ez yanî ez anîm dibê meydan ku wilo şewqek jê derket ew şewqa hana hişt ku qesrê Busrayê û qesrê Şamê bibînî. Bibînî diya me. Dawet İbrahim çi ya? Rabbil Alemin dibêje çi? Dibê Rabbena web'ath fîhim rasûlen minhum yetlû aleyhim ayatika ve yuallimuhum el-kitabe vel-hikme kitab Kur'an a vel-hikme sunne ya ve yuzekkîhim inneke entel ezîzul hekîm. Ev dawa İbrahîm e wextê wî dua kiriye. Ya Îsa dibê çi? Ve qale Îsa ibn Meryem ve iz qale Îsa ibn Meryem ya benî Îsraîle innî rasûlullahî îleykum ve musaddiqan bi rasûlin ye'tî min ba'dî ismuhu Ehmed. Felemma ca'ehum bil beyinatî qalû hâzâ sihrun mubîn. Ev sihr e. Ma eno Îsa ji wa re gotiya eno wê pişt re piştî me wê yek ê û Ehmeda yanî Mehmûda û ji me bêhtir şukrê Rebbil Alemîn dike û ji min bêhtir hemdê Rebbil Alemîn dike. Welîzalik me gotî Ehmed. Ehmed el-Nas ve Ehmed el-Hamidîn ve Ehmed el-Beşer ve Ehmed el-Enbiya. Maşallah, maşallah. Seyda Mamosteyê giranbuha Xwedê Teala hin pêxember ser hin nare girtine. Naam. Ka ji me şîrove bi bi delîl û nîşan. Debe enbiya tev de ne ser derecekê de. Rabbil Alemîn ji beşera enbiya neqandin. Erê. Û ji enbiya ji pêxembera rusul neqandin. Û ji rusula ulil ezm neqandin. Ulil ezm pênc in. Kî ne? Ulil ezm pênc in. Nuh aleyhisselam û İbrahim aleyhisselam û Musa aleyhisselam û İsa û Muhammed aleyhimussalatu vesselam. Quran çi dibêje? Dibê tilke rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Û çi dibêje dîsan? Faddala ve leqed faddalna ba'dan nebiyyîne ala ba'd. Tilke rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Û ayeteke xwe dî pîroz dibêje ve leqed faddalna ba'dan nebiyyîne ala ba'd. Feîzen pêxember pêxembera pêxemberê Xwedê ser hev re hene. Ser hev re hene. Hinek bilind in, hinek piçikî kêmtir in û hakeza. Lakin ev tev de jî kê ji ji beşera bilindtir in. Rast e. Bi çi ew ser hev dûr girtin mamoste? Reb ewelen fedla Rebbil Alemîn e. Zâke fedlullâhi yu'tî men yeşâ. Em nikarin tê dibişexilin. Ya dîtirê hinek jê hingî israra wa hebû. Û ezîma we hebû û mêraniya we hebû û sebra we hebû wallahu ma'as-sabirîn welîzalik ew dihesibandin ulîl ezm în û evna ser sabit in ser mewqifê xwe tirs nakeve dilê we de û nateebin û cuhdê xwe dikin û leylen neharan şev û ro di dawa xwe de dişixulin felîzalik heqê xwe tiştekî em Xwedê belaş nîne. Rast e. Femen ya'mel mithqale zerretin Xeyrin yera û men ya'mel mithqale zerretin şerran yera. Ev na hingî cuhd kirin û te'b dîtin û îzyet dîtin û xelkê te'b elwa didan û qehfê wa dişkandin û mekaid ji wa re çêdikirin ma'a zalik thabit bûn. Pêca ev dihesibin ulil ezm. Yanî ji ber ku bi arkê xwe radibûn. Wacibê xwe gelekî ku gelek astengayî jî di jiyana xwe dîtin dema ku Bi doza xwedayî radibûn û xelk naşî xelkê dan û xweda keye em dane çêkirin li hesabê xelkê nedihat. Lê evayan ser ya xwe diman dibê bi çi awayî me bin wê doza xwedayî bi dawî bikin û bigihîn her kes belav bikin. Behsa nû felebîthe fîhim elfe senetin îlla xemsîne amen. 950 salî di nav wa de ma û hel sabita û hel musirra û her tenazulê nake û wextê Rebbil Alemîn gotê ne gemiyê çêka pê gemîna gemiyê vê vê çil xeraba na çê dike ne ava ye ne behra ye ev gemiya haçiye vê ji pê re diçûn û henekê xwe pê dikirin û ser dikenîn lakin maa zalik lianno Rebbil Alemîn gotiye de xelas Dibê emrê Xwedê bijî bin. Wextê ku Rebbil Alemîn got Îbrahîm kurê xwe bigurêna di cih de emrê Rebbil Alemîn nefzand feyzenî ulil ezm in ev da. Belê belê. Min divan ku ez pirseke ji te bikim mamoste anha te di pirsa me yekemîn de dema ku Hezretê Pêxember silavên Xuda lê bi amê xwe re çû milê Şamê ew rahibê ku pêxember dît bêgoman nîşanên Xwedayî tê de dîtin û gotin lêpirsîn kir ev kî ye? Got ev kurê min e got na evaya dibê bavê wî nebe ev nîşanê min tê dîtine wê kurekî sêwî be got ê birayê min e. Got gotî gotiye wî binçav bike. Bera xelk wî nebînin yê bi taybet Yahûdî got Yahûdî wî bibînin û van nîşana tê dibînin ê wî tine bikin. Lê belê mizgîniya pêxember di pirtûkê berê de hatine ew pirtûkê xwedayî wek Tewrat wek Zebûrê hatine. A Tewrat û Încîl Behsa Resûlullah kirina û Îsa aleyhî selam di Încîlê de gotiya yatî min ba'dî ismuhu Ehmed. Quran Tewrat Tewratê de Quran behs dike. Quran dibêje ellezîna yettebiûna er-resûla en-nebiyya el-ummiyya ellezî ellezî yecidu ellezî yecidûnehu الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم. تشتي قول توراة وإنجيل ده قلت جران بون أو نات ثروة تخففيني وديسريني بحيث إنه دين ببي يسر وسهل ونصعوبات ددمن ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه جانبي سكنين ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. چیە فێدا وایە ئولائیک هم المفلحون. ما شاء الله. ئەو مفلحن و ئەو بلند بن جەم رب العالمین و ئەو خێردار دبن و ئەو دگهنە بهشتێ لأنه رب العالمین رێژ وارد بکی. بەرێ بەرێ سەدە. تشکی دیجی ئاەتەکە دیجی دبێژیم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. قراءتك دبيجي من أنفسهم من أطهرهم وأكرمهم. ما شاء الله. من أنفسهم يعني بشرايا. قراءتك قرآن دي تبيجي دبي من أنفسهم من أفضلهم وأكرمهم. يتلو عليهم آياتي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب القرآن والحكمة السنة الأحاديث وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. يعني أذمنتك خداية. أنعم أنعم. Li bahwermenda kiriye ku Xwedê Teala pêxemberek ji wa û ji nav wa veşandiye. Wela em dixwazin kî tu li ser vê ji me re bixebitê û şîrove bikê. Xas taybet ev ayete te anî ziman. Ya eyyuhellezîne am leqed mennallahu en'amallahu Erê. alel mu'minîne إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. قراءة ولو وقراءة مية حفص من أنفسهم. أذ رسول هاتي جبوي چي أبا؟ چي جبوي چي جوانيا يتلو عليهم آياتي علامات رب العالمين. ويجوارا بيجي. وريا خيري دي بروانا. وريا شري جوارا بينيني. إنه افريا هنا وتجهيني بهشتي افريا ها وتدوري خداكي وتجهيني اجري جهنمي. لذلك وقتي قلت بخازي في دا خو ببيني دوف مدبا. ويعلمهم ويزكيهم. يعلمهم ويزكيهم. والطهريني ونظفيني ودوري جنهاتك ويعلمهم الكتابة. القرآن جوارد بيجي وأحكام قرآن بيجي وتشتي قنجي قد قرآن ده جوارد بيجي ووقت قرآن من عاوش تشكي بجوارد بيجي والحكمة. الرسول بي أنا أوتيت القرآن ومثله معه. مثله إيش أحاديث رسول الله. إذا هو علمني قرآني وعلمني أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم لأنه بريقو رسول الله به أو دريا باطل دبون ودريا خوهر دبون ودريا جناها دبون ودريا عبادات أصنام دبون أو هات دريا وراستكي وبري ودي رب العالمين خدا وبري ودي بهشتا رب العالمين وبري ودي بلندايي وسر بلندايي وراحتي وسعادتي وهنائي. خدای تعالی القرآن البجاء بسم الله الرحمن الرحيم. طيبان پیغمبر دکه سلاف خدا علیه. خو مدواهن کی تفیجی مر بیجه بلکی پیغمبر سلاف خدا علیه. او پیغمبر تنایا خو ایگو خدای تعالی فدید کر بناوی بانه بکی. و هر و هر پیغمبرک بناوی و بانوات کر. لبلج اي پیغمبر يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. شاهدا ومبشرا ونذيرا. تكاريج مرسل في بسكني. لأنه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقتي جوهات أو بشتي خاتم الأنبياء. أنبياء بشتي نمن أو بو شاهد. رجاء قيامتي و هنك جوا أتباعي وأنبياء بيجن وجبارة نقول تشتك وكسي علم ندايا يا رب العالمين كسي قوه ندايا ما أما نشر خوار لأنه كس نهاد قوج مرا بيجي. لبنا هيا قوج مرا بيجي شاهد هيا. بكاكي شاهدة. لبا محمد. عليه الصلاة محمد عليه الصلاة والسلام. أو شاهدة. شاهدة جو عيسى جورا قوتيا. شاهدة جو موسى جورا قوتيا. شاهدة جو داود قوتيا. جو سليمان قوتيا. جو يوسف قوتيا. جو ذنون قوتيا. أو شاهدة. ويا ديتري شاهدا. شاهدة أنبياء وشاهدة سر أمتا خوشكي إيه جري دركبي أز مجورة قوت ومجورة بينن. اللهم هل بلغت؟ اللهم فشهد. ما قوتوا تندى دوما معناه أو جنهيتيا أو ذنبيتيا. أما مشترى قوتيا. فإذا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا على أمتك وعلى الأنبياء السابقين. للأنبياء السابقين. أو نفس آيات أختي أختي طلعش بخمر ونأتي بك على هؤلاء شهيدا. وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. شاهدا إذا وشاهد أنبياء ردي وشاهدا سر أمتاخوا إنه إيجو نبي دوفي بمشترقوتيا تنداخمناكي ومبشرا وبشارتي ومزجينية دي إنسان مسلمان وسر راس. إنه ت بهشتي. من مزجيني داتا ما دام كي تسرفيريا بمشي تا أهلي بهشتي وتا أهلي جنة رب العالمين. ونذيرا دي إيجو ندي سري إنذاري دي وانا ودبيجي وأنا ميزي سريا من مشن جهنم البيشاويا وآقر بيشاويا. إذا مبشرا للمؤمنين ومخوفا. للظالمين والضالين. يا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ئەرێ وەڵا سەدەق. یادی ترێ ژی یانی ئانها ئەمت بیزن گۆ پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام و ئەم دوێ باوەریە دەنێژی مامۆستە نەگۆ بەس ئەم دوێ باوەریە دەنێژی گۆ پێخەمبە ڕۆناهیە ژبا خودایێ و ڕۆژا قیامەتێ ژی ئەوە ئێ گۆ ئومەتا خوە و وەک گۆتی ژ هەلاکێ پارێزە و خەلاس دکە. یەکی گۆت مە کا چ دەلیلێ تێ سەر ڤێ گۆت ناتێ؟ کەرەم بک مامۆستە. قال تعالی رب العالمین گوتیە خدا گوتیە قد جاءكم من الله نور. الله. نور نور دبي علماء تفسيري دبي نور محمد. وكتاب مبين قرآن. فإذا آية قرآن بيجي لقد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. النور محمد كتاب مبين القرآن. قرآن بيروزا. وآية دي اللي بيجي وكنتم على شفا حفرة من النار. كون شاء ونجهانا وي كونشالي أو كونشال آقرا. ونجهانا كفيا كونشالي وني كفنا كونشالي بيخمبر بوغها ونبقرادن فأنقذكم منها. وكإنسانك بيكي الكورة ودمشي وقها حفرك بيشاوية حافيرة. وكبيرة هناك خوافيتي أو قرتن قلت وينك وكنتم على شفا حفرة من كفيك حافيري ديا. أو حافير چتي ديا آقرا. وين كنت بكمني أو يهدسي وقرت ونجي خلاص كر. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. إذا دبي علماء دبيجن بيخمبر نورة وبيخمبر أم إنقاذ كرن جيك. طبعا كي إنقاذ كرن إيه مسلمان إيه قلنا دي دوف بيخمبر أو باشقا يعيش مجوينينا. أما مسلماني قدا دوف بيخمبر عليه الصلاة والسلام بيخمبر أو إنقاذ كرجي إيجر وبريوي دا بهشتي وراضي بنا رب العالمين. والله والنعم. وأمجل سريا بيغمبر إن شاء الله. قوتنك ما يجفاكي هي دبيقو خدي مظنك مظنابه. بيغمبر مظنايا ويجبا خدي خدي تعالى قدر داي أو مظن كر ومقامي ويجي بلند كر ونافي وي لهر دنياي لهر دفري بلاف كر. تكاريد في هذا جمانكي بخفتي ما مسلم. رسول الله صلى الله عليه وسلم في خنبري خدي خدا أو مظنكر وخدا أو نقان جبشرة وخدا أو بلندكر بس تش نتيجي كرن دو قرآن دا تيبيجن إنه قوتيا وقتي ونحش خدا بكن وندن دو في خنبري فينا. ودادو في خنبري وينا خديجي وحجوكي. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. في القرآن دويجي يحببكم الله نقو بس يحجوكي ويغفر لكم ذنوبكم. الله وذنوبي ويجي محيني ودفتراوة سبيكي ونبنا نيزيكي وينا وكفاوي جورئي وبري وجدي بهشتاخو أفيك جيها يا دي تري رب العالمين لأنه رسول الله الجنب قدره وبقيمته موتيا وقتي قون بياوي بكن وبيا خداك ون بيا بيخمبر بكن وبيا خداك ون بياوي نكن وبيا خداج نكن. شد بيجي رب العالمين من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حافظا. إيه دي دوتا عيشة جوانبي تنسروا بسجل تنم مكلفي قلت سروا نراقب عتيدي أم بسجلين وأم محاسبة يمكن إيتا دانا دوفتا بكان بها من يطيع الرسول فقد أطاع الله. ندانا دوتا زن أو هوايا وأوي ضريبة خديت. Ev jî kê yek ji ku Resûl Rebbil Alemîn qedrê pêxemberê xwe girtiya û qîmetî bilind kiriya û cihekî bilind dayê de. Roja sulha Hudeybiyê hatin ku umrê bikin. Ededê wan dor 1400 însanî bû. Kufarê Qureyş muşrikê we men'a wa kirin. Men'a kirin û ya qasidek şand û ji wan re digotin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Vana îşaa kir ku wela Uthman hate kuştin. Ê ku wextê ku Uthman hate kuştin manayê na em nikarin vegerin. Divê em hefa wî lênin. Kî wê ê bi me re ku em herin şerê wana bikin. Ê ku bê evna firotin û kirîna. Ê ku xwe bifiroşê kirîn muqabilî wê em ê dinê de. Tê firoşê çi tê ê cîhadê. Muqabilî wê çi ya? Muqabilî Cennetel Firdewsa. Muqabilî Cennetel Firdewsa. Kî wê ê? Hatin destê Resulullah girtin, evî got ez ê xwe firoşim cenetê bide me, ez ê çim cîhadê, êdî got cenetê bide me, ez ê çîme cîhadê, êdî got cenetê bide me, hekeza heta 1400 yekî dua xwe veşart bazdan çim. Quran çi dibêjî? Dibê innellezîne yubayi'ûneke innema yubayi'ûne Allah. Ê ku destê te girt, kanû destê Rabbil Alemîn girtiye. Yedullahi fewqa eydîhim. Femen nekese vegeraha û poşman bû feinnema yenkusu ala nefsih we men ewfa bima ahada aleyhu Allah ma Müslüman feseyutihi Allahu ecran azîma feseyutihi ecran azîma wê xêreke mezin bi ser deê û menzîleke bilind wê Rabbil Alemîn dîde. Dûvra ji ku Rebbil Alemîn qedrê vî pêxemberê xwe girtiya, dibê wextê ku win bixwazin win riya rast bigirin, tiştê ku pêxember ji we re dibêjê bidine dûv. Ku weda dûv, weda dûv Rebbil Alemîn. Belê. Çi dibêjê? Ya eyyuhellezîne amenû stecîbû lillahî we lirresûlî. Ma Resul em bidine dû em ê çi bikin? Îza deakum lîma yuhyîkum. Wextê ku bakê wa di bakê we ji bo we hey bikî. Di bakê we ji bo we bilind bikî. Di bakê we ji bo ku hûn bigihina Rebbil Alemîn û hûn mirtah bibin dinya û axîra. Îza deakum lîma yuhyîkum. Bi tiştî dî jî heye Dibê wextê ku Resûlullah razî bê ji wa, Rebbil Alemîn jî razî ye. Ev jî nametek ji nametê Xwedê. Yehlifûne billahî liyurdûkum wellahû we resûluhû eheqqu en yurdûhû in kânû mu'minîn. Radîbûna Xwedê û ya Resûlullah bikin. Ne her radîbûna xelkê bikin. Xelk ti fêdê ji we nakin. Ê ku fêdê bidê we Rebbil Alemîn e û pêxemberî wî ne ye. Taliya wê ne. Rê hemû ka ji ber xelkê digirî. Rêya digirê rêka tenê diçê cinetê. Bihişta wî ne. Ew rê dibê ev rê wê te gihênê bihiştê bes bi şertekî. Şertê çi ya? Dibê got bidê dû Muhammed. Dibê bi nebî. Çi dibêjî? Fela we rabbika la yu'minun. Hetta yuhekkimuke fîma şecere beynehum thumma la yecidu fî enfusihim heracen mimma qadeyte ve yusellimu teslîma. Te xistin hekem û tiştê dibêjî weke got te weke te ya û wê dûv te de bin û iştexaliya piştî iştexaliya te nîna wextê ku wilo bikin ew ê gihine bûştê wilo nekin nagihine bûştê. Rast e. Ji xwe ana te ayetek xweş anî ziman. Lê belê Xwedê Teala bi gelek tişta sond xwariye mamoste. Lê belê te ayet hene ku Xwedê Teala bi zatê pêxember sond xwariye û bi ti beşerî yan bi ti mirovî pê vî pêxember sond nexwariye. Abdullah ibn Abbas dibêje dibê Xwedê kes ji pêxember bilindtir nexuliqandiye û kes Ji pêxember ku kêfa wî jê re tê weke pêxember nehatiya we û me nebihîstiya. Û min his nekiriye ev Abdullah bin Abbas dibî. Min his nekiriye ku Xweda sûnd bi heyata însanekî xwestiye, sûnd bi heyata însanekî xwariye illa bi heyata Muhammed xwariye. Gotiye çi? Le'amruke innehum lefî sekretihim ya'mehûn. Ez sûnd dixwim bi emrê te ya Muhammed û bi heyata te ya Muhammed qewmê Lût ji rê de ketîna û dûrî riya heq in we innehum keennehum sekran in û nizan heq li ku ye we di wê riya batil de dimeşin le'amruke innehum lefî sekretihim ya'mehûn. Ev Sonda bi emrê Resûlullah û bi heyata Resûlullah xwariye. Maşallah. Ji xwe mamoste wextê me bi dawî dibe. Îca me nê pirsek dawî ji te bikira wilo ez nizanim tu dixwazî tu tiştekî vejî di dawiya xelekê de tu dixwazî bişexlê tu dixwazî em ê pirskê ji te bikin. Resûlullah Rebbil Alemîn qedrê Resûlullah ew bilind kiriye gelkî. Ji bilindbûna wîna bi ser pêxembera re girtiya. Ser pêxembera re girtiya. Pêxember hemû bi navê wa Resul Rebbil Alemîn bakiriye wa. Ya Adem uskun ente ve zewcukel cenne. Ya İbrahim qed saddaqte rüya. Ya Zekeriya inna nubeshşiruke bi gulamin ismuhu Yahya. Ya Yahya xudil kitabe bi quwwe. Ya Musa inneni ana rabbuk fexle'an aleyke inneke bil wadil muqeddesi tuwa. Wextê ku hate cem Resulullah negot ya Muhammed. Ya eyyuhel Resulu. Ya eyyuhel Nebiyyu. Ya eyyuhel Resulu. Ya eyyuhel Nebiyyu. Ya eyyuhel muddessiru. Maşallah. Ya eyyuhel muzzemmilu. Yanî daîmen navê wî nabêjî û di bakê de ya eyyuhel nebî, ya eyyuhel resûl, ya eyyuhel muzzemmil, ya eyyuhel muddessir. Tiştekî dî jî heye inu Rabbil Resûlillah dibêjê dibê ummeta min Xwedê we'd daye min Got ummeta min weke wa ummetê dîtirî nehelkînî, belayê ji wa re newînî. Weke ummeta Salih, ummeta Hûd, ummeta Nûh, ê ku bi Mûsa re Firewn û cemaetê xwe dibê ê min ummeta min eman daye wa. Enzelallahu aleyye emaneyni li ummetî. Da eman dane me. Çi emane de? Dibê Quran dibêjî we ma kana Allahu liyuazzibahum we ente fîhim. Maşallah. Madem kî tu li cem wayî te ezab ser wa de nayî. We ma kana Allahu muazzibahum we hum yestagfirun. Dibê wextê ku ez çûm emanek çû. Lakin emana dî ma. Emana dî çi ya? El istigfar. We ma kana Allahu muazzibahum we hum yestagfirun. Ev jî kê ji fedla Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem. Tiştekî dî heye dibî Îmam Ce'fer Sadiq jê pirsîn got ya Îmam ey ma erca aya fil Qur'anî indekum alel beyt. Got erca aya indena alel beyt ve lesewfe yu'tîke rabbuke feterda. Maşallah. Ve len yerda razî nabê Resûlullah razî nabê pêxemberê Xwedê razî nabê got yek ji ummeta wî dê girde bimînî. Yek ji ummeta wî dê girde bimînî. Lazim hemka derxî. Ve len yerda Resûlullahî ve wahidun min ummetihî finnar. Femanayêna ê ku amentî û behwerî bi Rebbil Alemîn anî û bi Muhammed anî ew di êgir de namînî. Mumkin e bikevî êgir de û tê de bimînî lakin wê jî derkevî. Wê taliya wê Bi şefaeta Pêxember aleyhi selatu wê taliya wê na jî derkevî. Belê mamoste em gelekî spasiya te dikin. Mamoste Ebdilhemîd Hemo nivîskar û mamosteyê olî te xeleka me zengîn kir bi va bersivên giranbuhayî golê hêjan e. Mirov bi ava zêrîn li ser rûpela dinyayê binivîsîne, em gelekî û ji dil spasiya te dikin ku dîse tu li me bû mêvan. Cezakallah xêr. Barakallahu fîk. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum we Rahmetullahi Teala we Berekatuhu.